Амшын Еиқәа иаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа арҭ амшқәа рзы ихацдыркит ахамса ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ акра, даҽакала иуҳәозар, урысшәала путина. Аԥсны аминистрцәа реилазаара сынтәа уи азы иазоунажьит аквотақәа, аха уи ҵыԥх аасҭа ҩынтә рыла еиҵоуп. Иарбан мзызқәоу уи зыхҟьо, насгьы иҟаҵатәу абиоресурсқәа рыхьчаразы иахьа иаҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны аекологиа аԥсабареи рыхьчареи рзы аҳәынҭқарратә хеилак аиҳабы Савели Ҷыҭанаа. Бзиақәа. Бзиара жәбап. Шәахәаԥш иахьатәи ҳапрограммаҿы. Измада азин Аԥсны иахьаҵанакуа Амшын Еиқәаҿы аԥсыӡкра? Аԥсны аԥсыӡкра азин зегьы ирымоуп, еиқәшәоу амаругақәа змоу. Иарбан хылаԥшроу ирымоу аԥсыӡ аус адызуло анаплакқәа? Ажурнал аҿы аԥсыӡ иааркуа зегьы, иарбан аамҭоу акаҭа анҭарыжьыз, насгьы заҟа аамҭа акаҭа аӡы иӡааз, нас иҭыргаз аԥсыӡ, убри зегьы ажурнал ианырзароуп. Шаҟа ахара ԥсаршәои аԥҟарақәа еилазго аԥсыӡкыҩцәа, иаҭахи аекологиатә прокуратура аус хацнаркыртә еиԥш? Ирмыцтәуп абарҭ аԥҟарақәа реилагара агәаԥхара рмоуртә иахынӡа абас инагоуп. Избан Аԥснытәи аџьармыкьақәа рҿы аԥсыӡ бзиа алхра зымариам? Ишьақәзыргылода уи ахәқәа? Сынтәа Аԥсны аминистрцәа реилазаара ирыдыркылеит ақәҵара, есышықәсатәи ақәҵара, нас, аԥсыӡкразы. Иазоурыжьит аквотақәа. Уи ҵыԥх аасҭа ҩынтә рыла еиҵоуп. Избан уи аҩыза аҭагылазаашьа зыҟоу? Ақыҭанхамҩа аминистерство аекологиахь ааԥхьара ҟанаҵоит, ашәҟәы ҩны, сынтәа ОДУ заҟа ҳаури ҳәа. ОДУ ианаго иоуп общий допустимый улов. Аекологиа институти Азово-Черноморский рыбохозяйственный институт ҳәа иҟоуп, убрахь иаҳҩуеит ҳарҭгьы. Урҭ имҩаԥыргоит иҟалахьақәоу апутинақәа шымҩаԥысыз иазку анализқәа. Абарҭ анализқәа аихшьала аарызуны иҳарҭоит аҭак. Сынтәа убыс иҟаз аихшьалақәа ируакуп ОДУ ҳәа изышьҭоу 20 000 тонн иаҳзаарыцҳаз. Убри инақәыршәаны аминистрцәа реизара ирыдыркылоит ақәҵара. Сынтәа измада азин аԥсыӡкра? Аԥсны аԥсыӡкра азин зегьы ирымоуп, еиқәшәоу амаругақәа змоу. Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, иҟоуп ф-зауадк. Абарҭ азауадқәа апутина иалагаанӡа, ианалаго аламҭалазы, иара убри иазкны Ҭырқәтәылан аӷбақәа змоу афрахт еилацәажәара ҳәа иҟоуп, договор по фрахту. Афрахт еилацәажәарақәа ҟаҵаны иаарыԥхьоит аԥсыӡ акра азыҳәан. Аха уи аԥхьа азауадқәа змоу аиҳабацәа ироуроуп аквота. Аквота уи ақыҭанхамҩа аминистрра ирзеиҩнашоит. Еиҟараны ирзеиҩнашоит. Нас аусура хацыркразы дара убри ирзоурышьҭыз аквота 30% ишәатәуп аԥара, аналог. Убысҟан азин роуеит ақьаадқәа егьырҭ реиқәыршәара. Иаауеит ҳара ҳҿы уажәы алицензиақәа есышықәса илырҩааӡом, ишыжәдыруа, алицензиақәа знык ираҳҭаз уажә сынтәа аҳәынҭқарра ус иҟанаҵеит аԥҟарра, ари наунагӡаны ирымоуп дара. Аха убри инақәыршәаны сынтәа аԥсыӡ акра знапала зкыз абри алицензиа иадҳәалоу априложение ҳәа иҟоуп, убри илҩааны ираҳҭоит аԥсыӡ акра азин заҟа рымоу. Иҟоуп агәаанагара, аилагарақәа ирыхҟьеит ҳәа абри аҩыза аҭагылазаашьа, аԥсыӡгьы маҷхеит ҳәа аԥсыӡкыҩцәагьы рҳәоит. Ҳрыхәаԥшуп убарҭ амзызқәа, уажә иаҳҳәозар, Азовская хамса ҳәа иҟоуп, ҵыԥх иҭымҵӡеит ҳәа ауп ирҳәо. Избан акәзар, убра имҩаԥыргоз аргыларатә, абри ацҳа иазкны аргыларатә усқәа имҩаԥыргоз, уа егьаумҳәан, асваиқәа арсра азыҳәан амч ӷәӷәа аҭахны, абра аԥсыӡқәа аршәартә еиԥш, ну, аҭагылазаашьа гәыбзыӷ ыҟан. Уи ари уажә сара сымацара исҳәеит ҳәа акәӡам, абри аекспертцәа, зоовощно-морский рыбохозяйственный, убырҭгьы как амзызк ируакуп ҳәа убригьы иазгәаҭоуп. Егьи абжьааԥаны ари аилагарақәа зыӡбахә шәҳәаз, хымԥада урҭгьы ирымоуп аҭыԥ. Аԥсны аԥсыӡ аус адызуло анаплакқәа ирымаӡам рхатә ӷбақәа, рхы иадырхәоит Ҭырқәтәылатәи анаплакқәа иртәу. Уажәы Аԥсны аԥсыӡкра иаамҭоуп, аха анаплакқәа усурада иҟоуп, урҭ аԥсыӡ рацәа иазыԥшуп. Икыу аԥсыӡ иалырхуеит аԥсыӡтә шылеи ашшеи. Уи аалыҵ дәықәырҵоит Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи. Нас уи атауар уаантәи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа иаархәоит. Аспециалистцәа ирҳәоит Аԥснытәи аалыҵ ахаҭабзиара шҳараку, убри аҟнытә аахәаҩцәагьы рацәоуп. Аԥсыӡтә шылеи ашшеи рхы иадырхәоит еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы, иаҳҳәап, арахәи аԥсаатәи рхәы иаларҵоит ма акосметологиаҿы. Уажәы ҳара ҳахьыҟоу ижәытәӡоу азауадқәа ируакуп, аха абри азауадқәа русура ахылаԥшра ҳалацәажәозар, шәара шәусзуҩцәа ара аусура анымҩаԥысуагьы ахылаԥшра ҟарҵароуми? Хымԥада. Ишԥамҩаԥысуа убри ахылаԥшра? Ну, ари азауад аҿы иааны ахылаԥшра, уи напынҵас ҳара ҳнапы ианӡам, ҳара ҳнапы иану абри аԥсыӡ иркуа ахыԥхьаӡара, иркуа тоннала, убри ахылаԥшра аҭароуп ҳара ҳнапы иану. Аӷбақәа анаалак, абарҭ афрахттә еиҿцәажәарақәа ҟаҵаны, аӷбақәа аекологцәа ирыдыркылоит иахәҭоу аԥсыӡ зларку амаҭәашьарқәа иашоу, ииашаму, уажәы убри ангәарҭо аламҭалазы, азин анроулак, ҳкомитет аҿы иҩеины, ахеидкылаҿы инеины, акапитанцәа ироуеит апромысловый журнал ҳәа изышьҭоу. Уи иаанаго убри ауп, убри ажурнал аҿы аԥсыӡ иааркуаз зегьы, иарбан аамҭоу акаҭа анҭарыжьыз, насгьы заҟа аамҭа акаҭа аӡы иӡааз, нас иҭыргаз аԥсыӡ, убри зегьы ажурнал ианырзароуп. Нас убри иркыз аԥсыӡ абра азауад аҿы иааргоит. Хыхь ишыжәбаз еиԥш, аизгарҭа ҭыԥқәа рҿы иҭарԥсоит аԥсыӡ. Убраҵәҟьа иануп заҟа тонн ыҟоу. Аӷба аԥсыӡ зкыз, хымԥада иҭахуп ахыԥхьаӡара аиҳаракра. Избанзар тонна цыԥхьаӡа иикыз аԥсыӡ иахшәаахоит аԥара. Аха ари азауад издызкыло дара рхарџьоуп азыҳәан, урҭ дара-дара хеибарҭәаауеит, дара-дара хылаԥшрақәа зыруеит. Нас ҳарҭ ҳаштаб аҿы, хеилак иҳамоу аекологиа аштаб аҿы есышьыжь аинформациа азауадқәа рҟынтәи, акапитанцәа рҟынтәи инеиуеит, уа ҳжурнал ианаҳҵоит. Сара, аԥыза-министр ишҳабжьеигаз ала, есышьыжь абри аԥсыӡкра аныҟоу аамҭазы, есышьыжь абри асводка ахьӡми, аԥсыӡ заҟа ркыз, убри аԥыза-министр истол иқәлартә есышьыжь иҟаҳҵоит. Аԥсны аус зуа анаплакқәа рылшарақәа зеиԥшроу еиԥш аквотақәа роуеит. Убри аан еиҳа абиуџьет аԥара алазгало ҳәа иԥхьаӡоуп анаплакқәа Хамса, Абхазпром, Аԥсыӡ, Бат и Бет. 2016 шықәсазы иааизакны урҭ иршәыз ашәахтәқәа 100 миллионк рҿынӡа инаӡоит. Ҵыԥхтәи ашықәс ҳгозар, аԥсыӡкра аамҭа алҵшәа бзиа ахьамамыз иахҟьаны, анаплакқәа иршәыз ашәахтәқәа акырӡа имаҷхеит. 2017 шықәсазы анаплакқәа зегьы иршәыз ашәахтәқәа 17 миллион заҵәык роуп. Шықәсык аԥхьа уи ахыԥхьаӡара 140 миллион иреиҳан. Аԥсны иахьаҵанакуа иахьа аус руеит ф-зауадк аԥсыӡ аус адызуло. Бизнес ишԥаныԥшуа абас рхыԥхьаӡара иахьацло? Иҟоу аԥсыӡ азауад иамчу адулара аус азы аԥсыӡ иҟои рхыԥхьаӡарақәа еиқәшәаӡом. Избанзар, зауадк иалшоит аԥсыӡ аныҟоу мышкы 300-400 тонн аус аднаулар. Аквота ду ҳәа изышьҭоу общедопустимый улов аҿы 20 000 тонн, 20 000 тонн, ҩ-зауадк рымчала апутина аныҟоу зегьы аус адырулар рылшоит. Аха иахьа иҟоуп ф-зауадк, иаартуп иахьа абиуџьет ахь аԥарақәа нанашьҭуеит зҳәаз еиԥш. Аха ҳаԥхьаҟа абри ахыԥхьаӡара аизҳара иашамзар ҟалап ҳәа са сахәаԥшуеит. Избанзар, есышықәса уажә ара ишаҳбо анализ ҟаҵазар, хышықәса рыҩныҵҟа есышықәса уаду иагхо иаауеит. Уи амала иҟамлаӡеит. Уигьы изыхҟьаз мзызк ыҟоуп, хымԥада, аԥсыӡ ахыԥхьаӡара ахьмаҷхаз. Иҟалап, абри аԥсыӡ, ари ҳара аԥсуа ҳзауадқәеи аԥсуа аԥсыӡ ахьырку мацара акәӡам ари мзызс иамоу. Мзызс иамоу амшын Еиқәа иаҿықәу аҳәынҭқаррақәа зегьы абри аԥсыӡ зку. Аԥсыӡ ахыԥхьаӡара хымԥада агхара иаҿуп. Уи иаҳнарбеит ҳара ҳпутина хышықәса раԥхьа ишыҟоу еиԥш. Убри аҟынтә, Ҭырқәтәылагьы аамҭак ыҟан, абри аԥсыӡ акразыҳәан азин рыманы азауадқәагьы ирацәаны иаартны 25 рҟынӡа иҟан азауадқәа. Аха арҭ дара-дара хибашьаан, азауадқәа аус рзымоу аҟынӡа инеит. Убри амҩа ҳақәымларц, убырҭ иҟарҵаз агха ҳаргьы иҟаҳамҵарц азыҳәан, абраҵәҟьа иҭахуп аҳәынҭқарра политика, нас уи зынӡа демократиа иашьашәалоуп ҳәа узҳәаӡом, избанзар, аус зур зҭаху, мап аус умун ҳәангьы узиаҳәаӡом, аха убри еиҿыбааны ак ԥҟарак шылбагатәу аҟара агәра ганы сыҟоуп. Аԥсыӡкра аԥҟарақәа еилазго аӷбақәа изныкымкәа ауааԥсыра рвидеокамерақәа рыла иҭырххьеит. Ас еиԥш иҟоу аматериалқәа рацәоуп YouTube аҿы. Уажәтәи авидео аҿы ижәбоит асеинер 500 метратәи аҳәаа ишахысыз. Аилагарақәа рацәоуп еиҳараӡак Пицундеи Гагреи. Аекологиатә прокуратура ҳалацәажәар сҭахуп. Аинтернет аҿгьы изныкымкәа иҭаргалахьеит авидеоқәа, аԥсыӡкыҩцәагьы иҭырхыз анҵамҭақәа ыҟан. Аҟәара 500 метранӡа абарҭ аӷбақәа инеир ҟалаӡом, аха убарҭ, изларҳәо ала, абарҭ аԥсыӡкыҩцәа ирбахьеит, убыс ахҭысқәа ыҟан, иааигәаны ианааиуа аӷбақәагьы. Убри аҩыза ахҭысқәа шәара ижәдыруама, насгьы иҟашәҵо шәара убри аганахьала? Ишԥаҳамдыруа? Иаҳдыруеит, аԥҟаррақәа, амшын аҿы аԥсыӡкра аԥҟаррақәа ируакны иҟоуп иахьа Аԥсны ахи-аҵыхәеи аԥсыӡкраҿы аҟәара инаркны 500 метранӡа аԥсыӡкра азин ыҟаӡам. Аӷбақәагьы уа иҭалар азин ыҟаӡам. Аха иаҳҳәо-иаҳӡа иҟалоит уи аҩыза аусқәа, ҳара иҳамоу аиқәышаҳаҭра иабзоураны аурыс пограничникцәеи аурыс аҳәаахьчаҩцәеи ҳареи. Урҭ ирымоуп атехникатә ҭагылазаашьа бзиа, иахьа амшын иху аӷба Аԥсны ахи-аҵыхәеи иахьыҟоу, заҟа амшын аҟәара аҟынтәи заҟа метра наҟ иалагалоу амшын, арахь 500 метра анеиланага, иаразнак адырра рызҭо, абри аҩыза атехникатә ҭагылазаашьа ыҟоуп. Убыс ианыҟалак, ҳаргьы ирыхәҭоу административ ҟазшьа змоу иҟарҵаз аилахәара иақәнагоу аԥҟара лбаганы аштраф рықәырҵоит. Ахараԥса абри аштраф шәызлацәажәо ирацәоума урҭ? Иахьа Аԥсны ишьақәыргыланы иҟоу 50, зегьы иреиҵоу лафахәы маҷ ҳәа изышьҭоу, мрот ҳәа изышьҭоу, 50, иара уи зегьы иреиҵоу лафахәы ҳәа иԥхьаӡоу 60 мааҭ роуп, нас иалҵуеит 3000 мааҭ. 3000 мааҭ рыла ахараԥса идҵаны акапитан, нас уаҳа аилахәарақәа ҟоумҵан ҳаниоуҳәар, идикылаӡом, избанзар, 3000 мааҭ ҽазнык ишәар иаҳа еиӷьуп, аха знык аилахәара ҟаҵаны аԥсыӡ бзиа икыр алиршоит. Хымԥада еиҭактәуп, хымԥада еизырҳатәуп, хымԥада ирмычтәуп абарҭ аԥҟарақәа реилагара агәаԥхара рмоуртә аҟынӡа абас инагатәуп. Аԥснытәи аџьармыкьақәа рҿы аԥсыӡ аӡа адефицит ыҟоуп узҳәаӡом, аха азхаҭабзиара ҳараку аԥсыӡ иаразнак еимырҵәоит. Уажә Аԥсны аԥсыӡкра иаамҭоуп, аха аџьармыкьаҿы уааины иуҭаху аԥсыӡк хкы алхны аахәара цәгьоуп, ахәқәа ҳрыхәаԥшуазар, урҭгьы акырӡа иҳаракуп. Ахәқәа ракәзар, еиԥшӡам, урҭ аҭыҩцәа ишьақәдыргылоит аԥсыӡ зеиԥшроу азгәаҭаны. Аҳамса ҳәа изышьҭоу акәзар, уи акьыла 60 мааҭ иркуеит, зегь реиҳа ахә ҳаракуп абӷаџьыҟә, горбыль. Уи акьыла 500 мааҭ рҿынӡа ахәаҩцәа ирызтәуеит. Хкылагьы ирацәам аџьармыкьаҿы ирҭиуа аԥсыӡ, зынӡагьы иаҳԥыхьамшәеит ауааԥсыра бзиа ирбо аԥсыӡ камбала. Аԥснытәи аџьармыкьақәа рҿы унеиуазар, иуҭаху аԥсыӡ алхны иузаахәаӡом, иара ахәқәагьы даара иҳаракуп. Абри шәара ишәҳәаз апроблема саргьы исыпроблемоуп, избанзар саргьы Аԥсны иатәу соуп. Аџьармыкьаҿы унеины иуҭаху аԥсыӡ узаамхәо, арахь амшын аҟәара ҳаԥны. Ну, ииашамкәа ишьақәыргылоуп абри аполитика. Иполитику, иполитикам усыздырам, аха уамашәа ишәымбаӡои? Изахәҭоу иарбан проблема? Уамашәа ишәымбаӡои? Иахьа Аҟәа ақалақь аҿы иҟаӡам аԥсыӡ дәқьан. Иҟаӡам аԥсыӡ дәқьан. Аџьармыкьаҿ иҟоу? Уи аџьармыкьаҿгьы ҳхынҳәуеит. Аԥсыӡ дәқьан ыҟаӡам. Дәқьанс иауҭаху зегьы ыҟоуп. Аԥсыӡ ахьырҭиуа дәқьан ыҟаӡам. Аџьармыкьа ҳҳәозар, рыночная экономика. Убри рхы иадырхәама, иадмырхәама сыздырам, абарҭ аҟәараҿы аԥсыӡкцәа. Иҟоуп аҟәараҿы аԥсыӡкцәа. Ҳара ҳҿы алицензиа роуеит убарҭ ауаагьы. Урҭ иркыз аԥсыӡ, абарабулькоума, ставридоума, иақәшәаз аԥсыӡ, нас ирықәшәаз, убырҭ аџьармыкьаҿы инаганы ирырҭоит, хымԥада, аџьармыкьа изҭиуа дара, уи дара рпроцентгьы ацырҵоит, хымԥада, и абас ишьақәгылозар акәхап абри аԥсыӡ аҭоурых. Аха иара аҳәынҭқарра хылаԥшрак аҭаны, дәқьанк аартны, абри Аԥсны иҟоуп ҳара ҳаӷбақәа аԥсыӡ зго, рнапы ианҵазар, абри адәқьан есыҽны иазнаргаларц аԥсыӡ. Абри аибашьра ҟалаанӡа исгәалашәоит сара, аџьармыкьаҿы иааганы амашьына ду абак аԥсыӡ зыԥсы ҭоу ҭаны иааҭыганы иҭиуа, ус иҟамларгьы, дәқьанк ыҟазар инаганы аԥсыӡ аҭирҭа ҭыԥ. Ибзиахарын ҳажәлар рзыҳәан ҳәа сыҟоуп, хымԥада. Аԥсыӡ хкқәа иаҳҳәап, абри камбала, зыхә ахәгьы ҳаракуп, иара агьамагьы бзиоуп, бзиа ирбоит, аха лассы-лассы иуԥыхьашәаӡом аџьармыкьаҿы. Иҟаму, ҳамшын аҿы иҟаму, ма измааноу убри шәгәанала? Ну, ишыжәдыруа еиԥш, 2003 шықәсанӡа Аԥсны иаман убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥсыӡкра аныҟалоз, абри азин, иахьа азин змам Доннетрал рхы иархәаны. Убысҟан ҳажәлар рҟынтәигьы исаҳақәахьан, нас ирҳәо, амшын ҭыршьааит ҳәа. Убысҟан, хымԥада, амшын ҭыршьаауан абри Доннетрал ҳәа изышьҭоу уи, абри амшын аҵа, ну, иацәаӷәоит рҳәеит, иабалакгьы зегьы еизнагоит, камбала уҭахума, абри амшын аҵаҟа иҟоу аԥсыӡқәа ыҟами, осиотрқәа, нас абри камбала, иахьа узкьысыр ҟамло. 2003 шықәса рышьҭахь иахьа уажәраанӡа арҭ шьақәгылахьеит, хымԥада. Уажә абарҭ Доннетрал уеиҭалар, ибзианы иркыр ҟалоит. Аха уи азин ыҟаӡам азыҳәан ирызкӡом. Акык-ҩбак зны-зынла аџьармыкьаҿы ишәԥыхьашәозаргьы, уи шыҟало убыс ауп. Абри аҟәаратәы бригадақәа ыҟоуп аԥсыӡ зго акаҭала. Убырҭ инарҿашәо ыҟоуп, урҭ ракәхап инаганы изҭиуа. Егьыс хықәкыла акамбала скот ҳәан, иахьа Аԥсны ӷбак аус ауӡом. Убри азоуп изҳамоу. Иара, ну, ахыԥхьаӡара амшын аҿы ишыҟац иҟоуп ҳәа шәгәы иаанагома? Ну, 2003 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа ари усҟанҵәҟьа еиԥш ишыркуаз иркӡом азыҳәан, хыԥхьаӡара шьақәгылахьазар ахәҭоуп. Абри абиоресурсқәа рыхьчара аҵак амоума шәгәаанагарала, иаҭахума? Избан, абри ҳтелехәаԥшцәагьы еилыркаар сҭахуп, абас ахылаԥшра аҳамҭар абри аԥсабара, нас ԥырхагас иҳауеи, нас ҳаԥхьаҟа иаҳԥылои? абиоресурс хымԥада ихьчатәуп. Иашоуп, иахьа ф-заводк аус руеит Аԥсны, абиуџьет иҭанагалоит аҟәрышьқәа. Иашоуп. Уи иахьа исфарызеи, изжәрызеи ҳәа мацара уанхәыц. Аха инықәыԥшшәа уаҵәтәи амш иазхәыцыз изыҳәан, ари абиоресурсқәа рыцҳашьарыла иазнеитәуп, еиқәырхатәуп, ихьчалатәуп. Ҳара ҳамацара Амшын Еиқәа аекологиа ҳҽаншәаны иаҳхьчоит ҳәа ҳалагар, ҳамчқәа даара икәадоуп, иҳалшаӡом. Абри изхысҳәаауа уажәы абри аквотақәа ирымазар сҭахуп. Уажә ҳара, есышықәса ишыжәдыруа еиԥш, ОДУ ҳауеит, аинститутқәа иҟарҵо анализқәа ирыбзоураны. Уи ҳара. Ироуеи аҭырқәцәа, сҵаауеит, ақырҭцәа? Урҭгьы Амшын Еиқәа иаԥнуп. Ҳара ҳаиԥшгьы даргьы Амшын Еиқәа аекологиа аиқәырхара иазнеирц рыхәҭоуп. Аԥсыӡкра аамҭазы Амшын Еиқәа иаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа зегьы дара ирыҵаркуа аҳәааҿы аԥсыӡкра азин рымоуп, аха Аԥсни Урыстәылеи аквотақәа рыла аус руеит. Убри аан егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, иаҳҳәап, Ҭырқәтәылеи Қырҭтәылеи, шаҟа рҭаху аԥсыӡ ркуеит, асезон иалагӡаны 200 000 тонна иреиҳаны аҳамса аус адырулоит. Ақырҭцәагьы, аҭырқәцәагьы, ҳара аԥсацәагьы, аурысцәагьы, аукраинцәагьы, абарҭ зегьы ҳамч ааибыҭаны, адунеи жәларбжьаратәи конгресс ҳәа иахьӡҵаноума ишыҟазаалакгьы иаԥҵатәуп, насгьы иаԥҵатәуп убри рзы аԥҟаррақәа, Амшын Еиқәа иацу аекологиатә проблемақәа разнеишьа аҟазшьа ҷыдақәа. Абри ҟаҳамҵар, ҳара аԥсуаа мацара ҳнапы ианыԥшыланы арҭ аԥсуаа аквота 20 000 тонн рымоуп, убри ркыр рҽааныркылааит ҳәа анҳаҳәара, уигьы хара изго усым. Аԥсабара ишԥаныԥшуа абри аҭагылазаашьа? Иара Амшын Еиқәа абиоресурсла даара иԥсыҽуп. Избанзар, нас уи ҭоурыхла ишаҳдыруа ауп, шәаргьы хымԥада ижәдыруеит, Амшын Еиқәа 200 метра аҵаҟа ԥсҭазаара ыҟаӡам. Уа иҟоуп абри плотный газ сероводород ҳәа изышьҭоу. Уа ԥсҭазаара ыҟаӡам, избан, абри 200 метра аӡаҿы аброуп аԥсҭазаара ахьымҩасуа. Убра иҟоу аԥсҭазаара, иара уажәы Акаспиатә мшыни ҳара ҳамшыни еиҿурԥшуазар, абиоресурсла абеиара. Каспитә иаҳа ибеиоуп хымԥада Амшын Еиқәа аасҭа. Аха иҟоу хәыҷгьы дҭаҳшьаар. Иара урҭ уа амшын иҭоу, дара рхатәы екосистема хымԥада ирымоуп, уаҵәҟьа планктон, бентос, егьи абарҭ акрызларфо амшын арыцқьара азыҳәан дара иҟарҵо аҭагылазаашьақәа даараӡа ирацәоуп. Уаҵәҟьа ԥсҭазаара аныҟамла амшын аҟәара. Ну, аԥсҭазаара ахьыҟам, ԥсҭазаара ыҟам ахьӡуп. Амшын Еиқәа иара усгьы даараӡа ихьысҳауп абиоресурсқәа рыла. Иҟоу хәыҷгьы ҭаҳшьаар, Амшын Еиқәа ҳалгеит ахьӡуп. Савели Михаил-иԥа, шәусураҿы зегь реиҳа ихадои? Зегь раасҭа ихадоуп ҳәа иԥхьаӡоу аԥсабара аиқәырхаразы, ҽакала уҳәозар, иҳакәыршаны иҟоу аԥсабара аекологиа, уи ҳара ҳаҩны. Абра заҟа хылаԥшра зуны ԥхьаҟа иҳазгаз ауп ихадароу ҳусураҿы. Шәызлаҽхәо ҳәа акы алышәкаар шәҭахума? Абри аҳәынҭқарратә уахеилак иадуп уалны ашәҟәы ҟаԥшь амҩаԥгара, ашәҟәы ҟаԥшь аҟаҵара. Убри иазкны иаԥаҳҵахьеит акомиссиа, еизаҳгахьеит аҵиаақәеи, аԥсаатәқәеи, аԥстәқәеи рсиа, абри аус адулара ҳаҿуп, абри аҭыжьра ҳалшар, абри ҳалашхәартә иҟалоит. Шәыпланқәа хәыҷык. иааркьаҿны шәрылацәажәозар, шәыззыԥшу иааиуа ашықәсазы? Ашәарыцараҿоума, абнаҿоума, амшын ахылараҿоума, зехьынџьара иҟоуп ахатәы ҟазшьа. Абри ахатә ҟазшьа ҳабацәа, убарҭ рабацәа ирымаз аԥсабара ахь азнеира, убри ҳазыхынҳәыртә, насгьы убри аҿар рааӡараҿы аларҵәара, абри хымԥада еиҳау проблеманы иҟан иахьа Аԥсны.